774 local governments can't pay 62,000 minimum wage. Na so Association of Local Government of Nigeria oga take talk am. Association. So I no even know say local government get association. So e talk say how many out of the 774 local government fit afford to pay minimum wage of 62? Say make labour dem take am easy. Say this wey labour never even accept 100,000. Dem dey say the 62 go hard for say, and if you look am well, e get some interior states or local government wey be say, you know, their location sef, ghost worker, some ghost worker plenty. Wetin hard make these people? This some allocation for there. Okay, if paying them is grant these people their request. Let's even start from some of those money they recover from looting. Those 18 billion dollars. Dem no fit use am allocate to local government. Make dem dey pay this. Wetin dey there? Country treasure. Make dem go from the ones wey dey, because the looted ones. When they recover the money, make dem give am people wey dey work. Work, oh yeah, where they take am, wetin they take am do? Wetin dey there? On my motor, one, I see ONG come one event, yes, me and ONG. Okay. One of our chairman do naming. So ONG come Ejigbo. Okay. So he come dey, when he come, he tire. Okay. Don spoil. Say he enter pit. Chai. He tear. He tear the tire. Meanwhile, na yes, na day before yesterday, na I still dey carry the motor, my car go back to mechanic again. Bad road, curb tire wey dey shake. Yes. Because once you get some kind of wey go enter, go shake the tire, go spoil that the rim and all those things. I come say, okay, fine. All this money wey we dey gather, wey we dey put, so even if na road, okay, make we dey hungry, okay, fine, let's be hungry, we go survive. My papa say hunger wey get hope no dey kill. No dey kill. You know, if you get hope say you go later. Your papa talk am. My papa talk. You hear am for your papa mouth, but it's an adage in Africa. So if they fit do, okay, make they do road, but leave light. Leave light. We go buy gen. We go buy fuel. Yeah, leave light. But I do road first. Okay, make they allocate am something. Some make they say, okay, see, that money dem collect that time o. See wetin dem say they take am do for so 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 state o, or for so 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 local government o. Okay, so because at the end of the day, we get money. Na greediness. We get money, we still dey suffer. It's greediness. Bro, if you see bros motor yesterday, tear, the tire tear. I come dey pity am. Eh? So if to say that the barman wey come find am no get extra tire, or maybe there was no provision, or if na for midnight that kind thing happen, how will he have survived? Na there they go come rob am. You can't drive in this country midnight. Apart from Third Mainland Bridge. Yes, na. Apart from the road, the only good road we have wey dey straight, wey dey straight in Lagos now is Third Mainland Bridge. Wey dey straight. Shebi dem still catch people dey remove the light recently. Can you imagine? Yes. Telling you. You can't drive. You can't drive well. Say make you drive well for midnight. Make your mind rest. Say you no go enter recovery and we no dey see where dem dey put am. You no go enter pothole. Basket man crack one joke one time. He say, make dem give, make dem. Wetin dey there? Give these people. Give these people. Make dem vote am as president. So wetin go do? So once allocation come, you call everybody. You line up. Share the money for everybody. If na 10 billion, you 10 billion each street. Write una name, line up, dey share the money. The road, you like am as e be, wey spoil. If you no like am, from your own, go do am. Go do. No, it's greediness because